Kardom, kadokave Public News 24x7 kelang arat do-an atum aphan sitame neli ahin pen kardom nangchepajir-iklo, kardom. Tangte non neli kedo lake dak Langpher ahavar pen mate ning kangsamnei mate ning kachethenei Karbi Anglong Autonomous Council EM sir akehai alongsi dolo. Tangte pini nelitum labangso Public News 24x7 ahin pen, sir ahin pen mate kai alamo labangso chihut chiput ajaimek thihek pen nanglitum aphan nangvanpi-ikji. Lasi aphrangsi nelitum ahin pen kardom nangchepajirlo sir. Kardom. Tangte neli ahin pen mate nelitum labangso Public News 24x7 ahin pen karjuponji alamthe abangke lapu-ik henlo. Sir, nangli bihek ahut pen nangli lo kacharli aputhak nangli rat aphan pachini-ik tha te sir. Kardom. Neli Kurkimo alam chethanlo pulo tangte dingpik lapen ke ining ta dukjin Kurkimo alam chethanlo te. Pini laso nanglitum dak neliphan Kurkimo aputhak alam neli long abang. Ako kecheng pen nong a kachethan thu meme. Pulo tangte chethanlo pulo tangte ining dukjin alam lo. Neli ke bihek pen ta, mate ne bang kethek ne. Inglong. Kopilo pu ta Tikoklangso pusi pulo, Tikoklangso ta, Tikoklangso pen ta helopik an lang. Kalang. Halaso ahavar ke gari motor dam un-e. Ba dam un pusita truck la thengpi roi, truck bhari bhari lahai gari dam un. Anpar ke keng pen loklo. Hadaksi mahang theklo. Bongrung arong pusi pulo, ihutsi ke Kaniat arong pu ta pu. Laso adim abangke pula Langpher anat ta heloving, Pu-Singhason anat ta heloving. Amatsi angbong dokok. Amatsi kachingthur anat kadokave ta halaso penang an paphidun dolo, non anta lok lang. Laso adimsi neli mahang theklo. Anpar ke dukpik an, nelitum kedo adim ke. Longle phelang ta ave, inglong ahavar penang. Lasi la inglong ari choklem pen ajat pensi rengbom. Laso adim abangke. Anke kecho longle, kejun longle lahai ta thepik. Thepik. Ne methang mata phuru chituvek abang thulo. Nilinggir atum do, nonterang hemsi kelelo. Atum ta bikrai lang, ne ta padundun ason mate. Nini nithom an cholongle phuru chituk chituk pensi la bohom arvo. Phuru chupo lahai pensi kecho pensi inglong kedo. Lake hako podin alilo lake, alilo. Neli kai alam lo. Amatsi penang an chepakosto lo. Phelang chojorlo. Thengpi ahu, theng, han la hanthu, mehek punoi, dungkek tara punoi, lahai ta neli chojorlo, pu, musta chilim plopho, la dorso bojar lo. Ba kali pusitame pu chek pen parphang ponpo, pu jamro pak, pu jamro pak, ve chevek pon lingsi, hana chojor dam da. Adon adon vur ponpo. Si lapusi kai abangke damlo. Ke charli ta charli bom, chongdat ta chongdat bom. Kecharli. Lapusi neli kai along abangke pulo he. Kecharli cheng neli kedun school abangke lake hala neli torong lo. Rangsina English LP School. Non abangke mesen lo high school hedi. La. Ting ahem kadokave mesen lo. Hala nelitum dun cheng ahut abangke phelang hem. Phelang hemsi kopilo ho, chek pen parpongsi kangmi. Laso ahut lang. Neli hadak charlilo. Amatsi nelitum ke dukpik apot charli bom, school ta dun bom penang mati di. School ta absent pik nangkoklo. Anke class 5 aningkan abangke neli ta pher nangkoklo. Kalang. Amat aningkan si school dun da. Amatsi ne methang ta aning duklo, je chongdat rong ba lahai choklem dun rong pulo tangte mo neli kai keding ke kosonlo kereng po. Chongdat pen lok ke. Mane halaso bihek pen ta laso kematha do. Amatsi arnisi bojar, Bokolia bojar, phelang nangchojorlo, non son barikha apor lo hedi, barikha nanglele lang non abangke, barikha apor holo. Amatsi arve kethe so kali, non ta ning dokoklo sopo. Hari arve janglo, halaso ahut anke phelang along ke arve ke Apeng parphang ya mati. Kalang. Pu bahar ko. Pu peng 30, pu peng 30, peng 60 pu seta son bahar pon pensi. Yo dano. Arve Jang along ke ekdom ardik piklo. Ardik lo, ardik lo. Amatsi bang hem si bidi kangpo pu alam le. Aphrang cinema hall ta do, hala. Bukle along hini do cinema hall. Hall ban, hall mi pu do di. Amatsi la hall ban pu along bang lo. Pini jirpo atum school nangdun nangjeng ron. Bang thek kere, osomar atum lo. Dikha bida lason kethek, jitu advance a family osomar atum nangjeng ron theklong si neli ta chirubong lo. Ma neli kai lason pu ma. Laso ajo pen amatsi neli ta, neli po neli pai aphan chethan lo. Je non ephrang ke kachongdat non abang nangtoi nangnelo. Ne pini pen ke phelang ajorjelo, han ajorjelo, theng ajorjelo, school dunpo, ne bang hem dunkokpo. Pusi halaso ajo amatsi ne decide lo. Amatsi ke next day pen abang ke komat hem si kedodun ma methang si chorju damlo. Amat bang hem dodunkoklo. Bang hem pensi pu phule chongchi dunbom. Pini han an chutum ko ya ko lasonsi school dunbomlo. Along along itu dun, dodunlo ningkan isi, akaprek hem. Ako kaprek hem abang ke, penang kecharli arni padiklo, amat aphi neli bisar atum ta nai jinso lo. Amatsi lapu neli laso oso aphan hang nam pen nangpo, amatsi neli bisar atum si neliphan nangvandetlo. Neli bisar atum nangpacharlilo. Amatsi continue school dunlo. Nge kaita, kitum kepaphi ho osomar atum ke kecharli thekthe, a class pen arta chemilai le, a class 5 pusita bhari arta titi mati. Kalang, kalang. Kangnidun mai ho aphi si lo kaita. Kecharlidun ta big pik. First along ke di. Amat sir atum pen ta, teacher atum pen ta, penang ne reng aso jan atum. Hai ta ekdom mane, ahok alam pinai than. Kalang, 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 sir. Amat aphi neli ta mathalo lapu kali lo. Bor-i nai, amatsi ekdom porhira, porhira, porhira amat. Class 7 pen aningkan abang ke neli kecharli upgrade lo. Aphi class 8 along pen roll number 2, roll number 3, lason an vanglo. Anke class continue lo ke upgrade bom, upgrade bom, upgrade bom, upgrade bom. Matric ke pass un ta first division ji aphan asapso pen. Pathek lo nangthan. Hala matric ketok aningkan abang ke la isi aron dokoklo. La, kopilo pu ta ho, SDC, CPIML, halaso ahut lo mati di. Amatsi laso ghotona dokok, amat khei angbong ghotona dokok along ke neli ta ako kecharli ho, nelitum arong non dobom, nelitum arong pen vangjusi ako Balian neli netum si dunkoklo. Hadak pensi ako lo charlidunlo. Neli netum neliphan nangpacharlilo, oso porhi mesen. Thek ta thekser. Lahai alanglitum nangtheklonglo, bor-ipik pu alam lo. Amatsi tuition nangpapilo, iyatlo, ladak la, neli ni te hem pensi neli matric ta pidunlo. Amatsi laso mesen a-result pen neli pa-ongdunlo. Amatsi matric kepass ta Buklen English High School along matric kepass lo. Matric kepass pen college kedunji aphan ta ko hem chingvailo. Anke neli pu neli pai ta ning aronglo. Aphrang ke matric kepass lo pu tangte, ning arong meme alam. Kalang, kalang. Halaso arong neli pu neli pai atum ta arong chipi-o ning aronglo. Vo chotharlo ya. Admission ji apor ahut abang ke neli po aphan neli chorjulo, neli Diphu Govt College si dunji. Chothanlo amat neli po abang pulo khorcha ave. Nang admission ke dunji hodai kosonlo. Lasi dak Rukasen College achok, late Dokmoka ta achok. Nang enpidunpo. Amat mathalo, Dokmoka pulo te Diphu dun. Mane laso ta pulo. Rukasen College ne ako kenji ta science kali pulo te commerce pu alam lo he. Kalang. Arts abang ke. Kali ne science pen ne methang ke choose lo he. Science kali te commerce si charliji. Amatsi laso ke Buklen along ke science ta ave, commerce ta ave. Commerce do Thong Nokbe College along. Ke hadak na helo che. Lasi lason thela lap te Diphu dun rong mimu ko neli po aphan chipu ma. Dak vanglo. Admission kenji aphan ta poisa ave. Non ta ning kono 300 pen nanglodun. Hem poisa avedetlo. Kalang, kalang. Amatsi neli don rap atum aphan chipulo, nani 100, nani 50, nani 200 lapu churung churek pensi methang si admission cho-enlo dak. Kedo adim ta ave. Pe pak, choi pak, chevan lok si dak Diphu Government College nangdun. Thangta avelo. Amatsi halaso ahut neli bisar aso po atum dak charlibomlo. Alanglitum aphansi choningri-lo, alangli nangbipo ko. Anke, laso ke hala Borsing Inghi pu do. Do, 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 do. GS chobomlo. Borsing Inghi, Tennyson Bey. Lahai atum aphan choningri-lo. Lasi lasonsi ako kecharli abangke nanglangponlo. Anke higher secondary kepass an abangke neta methang ke charja pun ajakong dolo. Tuition chothanlo, yarlo, dak Devi Student Central School osomar atum aphan. Ina tuition chothanlo, ningkan hini kethom neli dak pensi, la tuition kechothan pensi, neli ta kecharli-ilo. Ya laso tuition atangka pensi, hem ta sang pathaipo, neli bong kecharli atum ta neli si khorcha pathai thai. Lasi lalo, anke politically jitu kelutdun nangkok alam sita lalo, je kecharli kakosto pen chenglo ko laso havar kepaphi neli mahang kethek ding kepaphi lahai kadokave chemathalo. Lasi janma rat akam rat asai along klemdunlo pulote lasi pachini longji. Ko laso neli kemang dolo. Amatsi kechengsi neli Karbi Lo Charli Asong dodunlo. KSA Inglongpho. KSA Inglongpho lo dunlo, halaso abangke dak itum Bokolia ta Inglongpho KSA avelang. Avelang. Hadak ASU bitum dolo. Dak abangke KSA Inglongpho, laso ke Sarthek Kramsa president dolo. Amatsi neli ta, nelitum chingvailo. Hala Volongkom Aji along, itum Karbi Lo Charli Asong amahang pathek nangpo. Laso nelitum chingvai cho, thek cho cho, osomar atum aphan neli ta so an higher secondary pass lo. Amatsi ke, hala dak Karbi Lo Charli Asong Inglongpho KSA he. Amahang patheklo, nelitum si amahang dak pathek. Anparke ladak pensi ke rat asai keklem abangke nangcheng-iklo neli ta. College along ke thot neli election thurdunlo, Union body thurdunlo. Anke 2007-8 along neli la election pahaidunlo. Anparke lapusonsi ke politically along abangke rat akam klemlo pen pu bangchet bangchet. Amatsi direct ako neli politically kesundun ta ako grassroots level pen PS president pen nangchenglo. PS committee pensi vanglo, BLA, kadokave angton nangklem mondol committee Congress lo hedi. Angton nangklem laplo. Grassroots level pen dak district level anta ekdom pu angthun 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 step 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 si nangklem. Si pini abangke rat akejinso bade rat kanghon ahirjume pen council along sitame neliphan nangchotoidun ajakong nangpilo, nangpahai ta nangpahaidunlo. Lasi ke Karbi Anglong Autonomous Council CEM sir, Doctor Tuliram Ronghang, alangli ta nangkejinso pen ke homosti arat aphan kanghon borjoksi neliphan alangli EM nangpipo. Non abangke ning charong-olo, kedo kelang rat aphan neli sapso ta pu cherap pon longbomlo. Lahenlo neli ta ning kehang abangke. Neli do unai pu abangke neli kai arjot ke neli matha. Keduk neli chini. Do asonte dolo, ave te avelo neli ke. Neli ke mo ta nanglitum nangtheklongpo, pini kla tanglam nangthanlo. Ya neli si lason lason choklem si chobidu bi, ya di abangke neli kai arjot lo neli ave. Neli korte ta neli ave, neli neli. Neli ingjir atum do, ahem chele lo ko. Bang ko-an esa. Neli korte ke neli ke neli ave, ta neli neli lo. Ta neli ingjir atum bang bangphli do. Bangkethom abangke ahem chedunlo. Inut ta KBC dolang. Nang ba. Ini. Lapen sir nangli mo hedong kaningje pon la politician anat kelutdun la. Komantu aningkan sir? Neli party kelutdun ke since 2000, neli ke la matric tokteng ko pensi kelutdun 2003 aningkan pen lo. 2003, 2003 kali class 9 charlibom lo. Oh, 2002-3 lason po. Ya. Lapen sir, 2002-3 tangte lason. Nangli la politician anat kelutdun. Komatne abangphu nangliphan kengkam nangchijor pon ason? Neli kaita ubi kimi jona than. Nang jongsi paphrang dunji pulo tangte, kepaphrang along abangke lake nangli methang ajakong alongsi do. Correct. Non nangliphan ba neliphan, kadokave aphan ta lo. Lake emethang a-capacity pen. Leaders ke bang le nangbonaiji kali. Kali, kali, kali. Leaders ke emethang si chikri thek. Lalo he alam abang ke, neli background ta ave. Aphi aphrang ta ave, jok ta ave. Seta non abang ke CM sir atum nangchinilo, ba politically senior leaders atum nangchinilo, laso so chepadu thekji, lahai nangkelang pensi hoitu sir atum ta nangjinso ponlo, labangso arpu ta nangpi ponlo. Neli bihek nangchepakosto ke. Ako non ke upar alam kali, nang ako aphi alam nangsi chematha damlo pu tenten la non nangkelak amedet titi. Netum aphrang phrang ke bukle pen, ho, inglong kedam ekeng pen longlo. Ekeng pen a-promotion lo cycle. Cycle. Cycle pen a-promotion lo bike. Bike. Bike pen promotion lo four wheelers. Laso angdeng an nangkele, hala ekeng pen kedam hu ko-an lo kakosto, la non ke chethap thap si kedam. To halaso bostu compare dam nangpo, lalo pulote nangli kelak ta. Kai masi luxurious, luxurious nangji pulote lake. Kai ta VIP neli kelak. Kai matha. Tangte sir, penang an Karbi Anglong arat atum abang ke nangliphan EM kedo-an pen, la nangli henlo ajon keding nai, mate arje keme nai, puta chethan abang do. Tangte la, laso kotha nangli kopisi pachini-ikji sir? Arje keme pulo, jon keding pulo lake arnam si kesorjon lo. Di kali ma, lake methang le chupna me hormu kali mati. Ya, arnam si nangsorjon. Ba, kita matha ne chinine dalo. Lapen sir, main ke activities mati. Kalang, kalang. Kam abang si langji mati, kalang, rat ke. Nang si keklem mesen lo to ke rat ke bang lo. Tangte sir, non nangli executive member dodun pen, Langpher arat aphan nangli, non ove kimi atum aphan nangli kopisi matha ponpo sir? Non neli council dodunlo, CM sir leadership, Doctor Tuliram Ronghang sir leadership neli EM nangpi ponlo. Neli hala election pathubom ahut ba election campaign ahut tame non nanglitum nangkarju asonsi halaso ta nangthupo. Nangli haidetlo pulo tangte Langpher arat aphan pilo keklem titi. To halaso ahut nangkarju pon. Neli halaso pulo, neli expect, neli ke kaita neli reference pon. Science charliji ave, commerce charliji ave bukle along. Ko-an ne halaso pen ta kesung. Lasi neli pulo halaso ta, je rat atum ajoksi neliphan nangchotoidun pen nangchopahaidun theklo pulo tangte, kechengsi abang ke ne education anat si orji. Pusi ne halaso klardak alam ta thanlo. Education anat kosonsi paprang nangji ma labang neli first ponji. Laso ateng pensi non nelitum chiklo jon throksi abang dolo, EM keklemdun. Laso EM chiklo jon throksi keklem angbong, CM sir atum aphan choningri pen jat pen non bukle along sitame education anat kepaprangji aphan sap sap do chet chet lo. Bukle English High School, halaso school alongsi neli ta school idun chenglo. Matric kepass adim lo. Non halaso school along, halaso ahut Sertalin Katalon do. Do, do, do. Sertalin Katalon ahut ta neli putekanglo. Je laso school abang ke Ruptalin, Sertalin abang ni, Ruptalin Katalon ahut ta neli putekanglo. Labangso school prapjin pen dak higher secondary kevanji aphan neli pon ponpo. Lapen ke halaso Richard Tokbi sir education EM do, nang dunlo. Memorandum rat pen pilo SMDC pen. Laso ahut abang ke hala Richard sir ta chechak tekanglo. Laso ateng pen ang sangse pin neli ot pilo. Non higher secondary chunetlo hala. Higher secondary chunetlo non, duita stream dolo, science pen arts. Lahai lo. Lapen ladak non laso duita stream along non financial benefit longlo. Council pensi salary kadokave ta pipo. Non dak bang 27 osomar atum ke, hadak Langpher ove kimi osomar atum aphansi piponlo. Additional akaprek avelo. Tar mane hala osomar atum ke charli tum thokpiklo. Non hala dak osomar atumsi non latum subject teacher thanlo longpo. Pen ke ako non othubomlo, kisuman high school amukha ta ako upgrade kori thuji aphan otbomlo. Si main ke hikha, hikha dolo pulo tangte jatame paprang un thekpo. Labangsi neli matha dam. Si keklem ningje dopik hadi, hala dak ason ason do. Lasi apor pen apor lang ponpo. Tangte sir sir me, kaprek asai dokok tahai. Tangte pini nelitum labangso chihut chiput alamthe abangke lapu-ansi ingtonpon ikokpo mate ripon ikchekpo.